Yelle matek mada me neno ni macalo lawer wuyenyo ka ma lawer lawotwu tye iye lok kom Baby Dalvin ka ititowa kong yelle-ni oo ka kwene? An apwoyo tutwal en ma wun wunena ni eni an tin iya pe yom tutwal ocake lawor maka an acako ma kigona cim ki atyak acako lok me yenyo ka ma famili pa Dalvin tye iye. Anongo criticism mogo mapol ata ki bot dano mukene mina go ahead mukene wacca ni David they will disappear with you abedo ka ignoring lok enoni ento dyewor muruu lawor maka ni an pe abedo ka maber tutwal ma abino i taun ci ada dong anongo ni cawane oromo pore ki an me dok gang. Ci akwanyo gira mutoka adwoyo atye dok gang ento ma an ao i kona ma dong acok o gang aneno kom ganga dong mere cok giti ento aneno jo mo aryo gitye anyim gipaking mutoka idye gudi ci aneno awaci ee eni kono nongo lukwo atamo ni ago kona doki ngat acel tye ka bino ki ingeya ci dong yo ngeye kenyo giloro wiya kenyo ni an David Kailo. Alo, nia wan wamito lok kwedi kong wanyikke wunu item yeme ka macol cani. Ci an an akwero wa lok ma tye ba wun pe wuromo tera item yeme kweda, pe wuromo tera idye lum ni wumito lok kweda. Ngo ma wun wumito waca ni wuwac ira ki kany? Gin ango ma oweko wubino iye bota ni wuwaca ki kany? Wan weng acoli ko, wan weng waloko leb wa ayela pe kite dong iwaci waciki kany ayela pe wan wabino ka ciko in ni gin ma icako-ni myero iweko. By then onongo pud atye ka gamo lok maber pien pe aneno pud any fire arm mo keken botgi muduku mo onongo pud pe aneno ci awaco ni lok ango ni wun you be clear ngo ma wun wumito ni ci yo nge lacen abolo wanga pien tye ka menyo toc i wanga pe ye ni anen wange won dano mo madit ma konye pe. Tye ka neno tye ka menyo toc i wanga an alenga myero anen wange kite eni ci dong mac owite manok ci aneno pictol tye i cinge yung cel ngat acel omako pictol amaka i cinge ngat acel ngat acel orwako tye i pyere ci dong waco ni gin ma icako ni myero iweko kong giri ma pe giwacca ngo ma an acako ni ci giwacca ni lok moni ma in itye ka temone lok pa Dalvin-ni weko. Ci awaco ee manyen lok eni en oweko wun wungolo wiya kany. Wun kong dong wungeyo ngo oweko wan watye ka winyo iye Dalvin-ni? Ci dong wa wadeg lapeny gin okelowa kany pe lapeny wan wabino ka penyo in pe in omyero ipeny wan ento gin mo wabiwacci wek lok me yenyo kor Dalvin-nu wek lok me bayo jami mogo atata-ni i social media ka pe ci wan wangeyo gangwu. Wangeyo gangwu me caro weng wangeyo in io paro bongo ingako ki i paro bongo eno ingolo icito guroguro gangwu tye otici obedo babawu peke i dyekal kenyo wun weng wutenyo gang eno-ni pien ni wuwilo ngom ka mukene ci dong kuma dong ocako tonge i caa eni aniang ni manyiri kara joni obedo ka luba joni ngeyo gang ka ma abedo iye joni ngeyo carowa ducu joni ocako titowa life style ma mega. wa kit ma an akwo kwede ki gang ma bota weng kare-ni dong gingeyo jami eni weng ci ada ma adok gang pe anino awaci man Acholi aye dong yenyo yo me neko lawote pingo ni an atye ka penyo pi Dalvin-ni bal wangeyo ni Dalvin otimo bal okwalo kwo now Kita dong in ka watti otimo bal tye i gang buc pe icito ilubo kore? Ada wan onongo watye ka yenyo Dalvin, man dong lok ma atye ka wacce igi ba, wan watye ka yenyo Dalvin pien ni wamito cito ka limone i gang buc wan macalo luwer wamito cito ka limo Dalvin i gang buc ka ma en tye ka serving iye sentence ma mege-ni wamito wacilim calo luwer now wun dong wungolo wiya. Wutye ka mito wano an bikoz atye ka yenyo ka ma omera tye iye. An omyero wutima kica pien ni an atye ki tit muromo koma dok eni ka onongo ni lokke dit tutwal an aweko lok me lubo kor Dalvin-ni aweko. Wutima kica wek aa ki kany acit gang ma an akwo. Pien ni wun gire wutye kany eni, wun aye wuwon cik kombeddi, won twero weng tye botwu kombeddi, pien wutingo gin ma an ape kwede. Ci ada yo nge kenyo ma giloko ci wek wan dong wawacci eno. Waciki ni omyero inge ni jami mukene myero pe obed acora iye ata. Ci ada omera tek kwo gini pe obedo yot tutwal ma adok gang atamo lok-ki oweko ada awaco ni ah nen calo an pe aromo gin enoni muweko awaco ni tin eni an myero awac ni lutela kwo ducu ma gulo-ni mono gitye kwene lutela dano calo mapenduzi ki dano calo akolgi jenerol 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 otema wun jo mukene-ni wutye kwene Kong dong wubin kacel wek wek dong wuniang ngo ma tye ka timme i kom wan luwer. Ne man an ka ato ka cani nongo ato pi lok ma doga aye okelo pien ni atye ka penyo bene pe atye ka penyone i yo marac ci an gira pe abilwongo nying ngati mo kany pe abiwaco ni kono anga en ocwalo angane ka bino ka wano an ento an macalo Lucky David eni tin amyero awac ki wun Acholi ni ka onongo itye ki plan mo keken i koma an pire oromo koma i gang dok ka ceng mo ma ni an adonyo i put abiro dependant ma i koma dwong calo moo-ni ma kwona pe obedo ka kwogi pe obedo ka mayot ka in itye ka tam me bino ka kwanyo kwo pa an macalo an Lucky David tim ber. Kong icit ci inen ganga ka ma an abedo iye-ni, inen dano adi ma tye ka bedo i cinga, dano adi ma an atye ka culo cukul picgi, ci imok tammi ka ibineka ci ineka, ka ibiweka ci iweka. Atye ka lego lawi rwodi, rwodi bene keken kong lok komgi dong igi opokke aryo, atye ka lego rwota pire ma en bene lwonge ni en lawi rwodi-ni, atye ka lego rwot Acana. Atye ka lego rwodi oko ducu, Rwot otinga Rwot me pa bor, Rwot mo keken kong dong wudony i lok eni, wudony i lok eni wek lok tere dong oketo do. Dok an amyero awac bene ni ka inen wun Acholi an cakke tin wuneno gin mo keken otimo kwona ma an kwona orweny cakke tin wunge ni lok pa Dalvin Lok me penyo kot Dalvin en aye okelo lok tyen to ma mega cakke tin an abitingo acito i polic abicito a reporting case eni ci dong abedo mot ka dong giwaco gicito gingolo pien giwaco ni myero pe dong bed angol wa polic pe dong angol wa ka mo keken but I feel like it's not right amito ni ka an to ma oneka aculo niang tyen tona ka ma atye ka a ki iye. Pien ka an alawer pe tere ni dong myero alingo alinga mega agik kakany alego dok pud anwoyo rwodi ki lutela me lobo Acholi wun jo mukene wutye kwene kong dong wutore kacel for once wutore kacel kong dong wuwek adegadega me kinwu kong obin dong gi solving lok-ki. Lutela ma amuru, lutela ma gulu, lutela ma kit gum gini eni-ni pe otimme maber aya mega dong cito bot luwer, luwer olingo ni bii watye ki lutela pa luwer omyero ogur luwer weng gicit i press conference ka mitte ni wacito ka dore i dye gudi gicit gidore i dye gudi me waco ni wamito niang ka ma latinwa, omegiwa, lawer lawotewa tye iye. Eni aye nyuto ni in itye ka doro tela me wer maber tutwal. Wan oyerowu waketowu i opic ci an aloko mega en apwoyo matek tutwal wun Acholi ka gin mo keken diki ma ka bino timme i koma nongo olo to wungeyo ka ma tyen tona oa ki iye. Apwoyo matek ailo cinga malo kong dong amito ni ka twere aneno wa i Lucky Boswick dok kerone tye tye Lucky Boswick in dong ka ipye dok idye bar an atemo dong oloyo kora pe aromo gira pien mudukona mo gira bene pe onongo atamo ni ka onongo wan luwer watore kacel waromo nongo ka ma omegiwa tye ape gira ki lok mo mapol an apwoyo matek.